رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. قل لي متى يأتي الصباح بنوره، ومتى، متى. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Бугюн 20-сында май айны, 2020-нчы йыл, Рамазан айны 26-нчы гюню. Биз оьзюгер кёп сююнюп, къуванып къаравуллагъан Рамазан айыбыз гелгендей ахырына ювукъ болуп да тура. Аллагьу Таала оьзюню ичинде гьар сагьатында минглер булан жагьаннамгъа тийишли болгъан къулланы азат этеген шолай сыйлы ай гете тура, къардашлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьадиси бар: муъмин адам Рамазан ай гелегенде сююнер, битип гетегенде пашман болур, дей. Аллагьу Таала оьзю бу Рамазан айда муъминлеге, ораза тутгъанлагъа этеген рагьмуну англап билеген адамлар шолай пашман болур, дей. Мени умматымдагъы адамлар Рамазан айда Аллагьу Таала оьзлеге этеген рагьмуну, савапны, яхшылыкъны биледи буса, савлай йыл 12 де ай Рамазан ай болуп къала буса деп айтып эсине гелир инсанланы деп Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам билдире, къардашлар, бизге. Нечик де биз оьзге йылларда йимик шулай сююнюп, къуванып оьтгерербиз деп айтып эсибизге геледи. Бу аврувлар чыкъгъанлы да оразалагъа бир якъгъа ачылар, байрамлагъа чыгъары таяр деп айтып. Гёресиз, къардашлар, биз де билеген кюйде, сиз де билеген кюйде, барыбыз да савлай Дагъыстанда бу аврув яйылгъан, тав районлар болсун, тюз районлар болсун. Башыбыз уьстден гьакимлер де сёйлеп тура, бу эмчилерибиз, докторлар да англата. Динни башын тутгъан муфтиятдан булар да сёйлей. Булагъа къыйышып, булагъа гёре тынгламасакъ, биз де ярамай. Биз айрыча гьукму чыгъарып, айрыча иш чара гёрмеге гьакъыбыз ёкъ, къардашлар. Нечакъы да биз де сюедик, бизден озуп, уллулардан демек, яшлар да къуванады. Гечесинден башлап эртен байрамым бола деп. Тек не этейик, Аллагьу Таала шулай гёргендир. Аллагьу Таала маслагьат салсын, я Аллагь. Иншааллагь, гьар ким шу уьстюбюздеги байрамланы етишип гелеген, иншааллагь, уьйлю уьйлерибизде оьтгермесек ярамай. Адамланы кем гёрюп де тюгюл, адамланы учуз гёрюп де тюгюл. Шу уьстюбюзге гелген шу аврув, балагь, шолай гьар ким оьзюню уьйлю уьюнде бир аз заман сабурлукъ этип турса, шу яйылмай, бир жума, эки, 10 гюнню ичинде, эки жуманы ичинде узакъ къалмай, шу бизин башыбызны тутгъан гьакимлер де, докторлар да шуну баянлыгъын берегенге гёре биз де шуну айтабыз. Шолай адамлар кёп жыйылгъан ерлер, топлашгъан ерлер, жума болсун, гёресиз, борч намаз буса да къойгъанбыз. Шулай бир-биревден адам заралланмасын деп айтып. Шу байрам намазда, Аллагь буюрса, шу биз оразаны тутгъан кюйге гьисап этген заманда, Аллагь буюрса, иншааллагь, къаттыгюн, 24-юнде май айны къаршы геле шу байрам гюнюбюз де. 23-юнде, иншааллагь, ай гёрюнмек имканлыкъ да бар. Башгъа ары-бери гёрюнмей къалмагъа болуп, не де байрам алышынагъан зат болса, билдирме де билдирербиз. Кёп яны, мол яны, Аллагь буюрса, иншааллагь, шу къаттыгюн 24-юнде, шу май айны уьстюбюздеги, иншааллагь, байрамгъа шогъар гьазирлигибизни гёрюп, онгарылып турайыкъ. Яшланы да уьйде къоюгъуз. Бир зат да болмас, Аллагь буюрса. Уллуларыгъыз жыйылып, тухумугъуз, тайпагъыз, оьзлеригиз, гьар ким оьзлеригизни уьйлеригизде къуруп тепсилеригизни де, байрамларыгъызны шулай оьтгермеге къарайгъыз. Байрам намазгъа да уьйлеригизде къылып къоюгъуз, жамаат. Нече къыйын буса да, биз шогъар мердишленмеген бусакъ да, салып уллу такбирлер де жыйылып, арив шулай этедик. Не этейик, бу йыл шулай йыл. Шулай оьтгермесе кюй ёкъ. Байрам намазгъа да гелмегиз, уьйде оьтгеригиз, Аллагь буюрса. Эртен намаз къылынагъандан эки ракаат шолай байрам намаз да къылынагъан кюю. Мен нияты да, мен ният этдим эки ракаат байрам намаз къылмагъа, суннат Аллагьу акбар деп айтып, къол байлап, муна шу ораза байрамына эки ракаат суннат намаз къылма, суннат Аллагьу акбар деп, шулай къол байлап къыларсыз, иншааллагь. Билеген адамлар бир къол байлайгъанда биринчи Аллагьу акбардан сонг етти керен Аллагьу акбар деп айтыла. Шолай айтмакъ да суннатдыр. Гьар Аллагьу акбарны арасында этеген тасбигьи бар. Ол да «Субгьаналлагьи валгьамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагь валлагьу акбар». Бирдагъы Аллагьу акбар деп айтасан шулай, «Субгьаналлагьи валгьамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагь валлагьу акбар». Аллагьу акбарны бирдагъы керен айтасан, муна шулай гьар Аллагьу акбарны арасында етти керен биринчи ракаатда. Экинчи ракаатгъа гире тургъанда да шолай Алгьам охугъунча беш керен Аллагьу акбар деп айтыла, гьар Аллагьу акбарны арасында шулай тасбигь де этиле. Муна шулай эки ракаат намаз да къылып, салам берип, сиз билеген дуаны этсегиз, иншааллагь, Аллагь, иншааллагь, къабул этер. Биз сюймегенликден тюгюл, гьалгъа, положениеге гёре шулай болмаса кюй ёкъ. Олай мен бараман, негер бармайман, мени ким токътата, дагъы барса гирме къоймайман деп айтып, къардашлар, бугюн гюч сынайгъан вакъти де тюгюл, оьзюню гёрсетеген вакъти де тюгюл. Мен алдын ери жумагъа бираз гелмей къалайыкъ, биз оьзлер шуну къарыбындан къылып къоярбыз дегенде де, муна бир-эки адамлар къол байлайгъан аралыкъда чабып гелдигиз. Ай, Аллагь къабул этсин, сюйгенсиздир. Ай, жума къылмай нечик бола? Биз бусурманлар болгъандан сонг деп айтып, къардашлар. Шу мен айтагъан сёзню де сизге айтмагъа магъа да рагьат тюгюл. Даим межитге, жумагъа, жамаатгъа, байрамлагъа гелигиз деп айтып турагъан адамгъа, гьали гелмегиз гьали межитге деп айтып, ленталар да тартып, шулай айтмагъа эсигизге гелмесе, мен де шуну уллу сююнюп, къуванып, рагьат болуп айтмайман шуну. Биз шуну къойсакъ, шу аврув тез таярмы башыбыздан? Шу алдынгъы къайда бизге тез тюшер бизин кюн деп айтып айтаман, къардашлар, сиз мен айтагъанны тюз алмагъыз. Жума буса да уьйде къылыгъыз. Байрам намаз буса да уьйде къылыгъыз. Биревлер гелген заманда магъа айтды, олар булан неге къылдынг дагъы сен, тюш намаз неге къылып къоймадынг деп айтды. Неге сёйлетесиз? Башгъа бирев де адам биревден артыкъ ери ёкъ. Шулай этигиз, ярай буса, мен сизге айта тураман, англатып. Уьйде къылдынг, уьйде къылдынг. Олар гьали гелсегиз де, гьали межитге гелигиз деп айтаман, гелигиз. Мен болайым, башгъа гиши болсун имам, шу бизин межитде башгъа имам бар буса, мен шу айтагъанны этип, шу уьйде къылдым буса, уьйде къылар эдим, межитге гел дегенде, межитге гелер эдим. Мен болайым, башгъасы болсун. Шолай бир низам бизде болма тарыкъ жамаатны арасында. Бир экинчилиги де, шу гьали муна бугюн 26-сы Ражаб, уьстюбюздеги Рамазан ай. Бу гече Къадир гече, Аллагь буюрса. Иншааллагь, умут этебиз, Аллагьу Таала рагьмат этеген гечелерден. Эртен болгъунча Аллагьу Таала магъа гечмекни тилейгенлер ёкъму экен, менден рагьмуну умут этегенлер ёкъму экен деп айтып, Жабрайыл малайик булан бирче ер юзюне бары да малайиклер тюшюп, гьар бусурмангъа «Ассаламу алейкум» деп айтып салам бередир, къардаш. Неге? Аллагь оьзю Къуран булан билдирип тура шуну. Жабрайыл малайик оьзюне салам берип, къолун алгъан адам биз гёрюнмей, биз билмеген булан, дюньясы да, ахыратда талайлыдыр шу адам, къардашлар. Шолай бу гече, къардашлар, болагъан адам юхламай, Къуран охуп билеген гиши Къуран охуп, салават салып буса да, зикру этип буса да, къулгьулар охуп буса да, шулай оьтгермеге къаст этсегиз, иншааллагь, Аллагьу Таала рагьму этежек. Герти кюйде гьакъларын да тюзлеп, гьар гюндюзюнде ораза ай-гьайда тутгъан адам, гечени де шу Лайлатул Къадрны таза кюйде оьтгерген адамгъа, шу адамгъа шапаатым етишер деп айтгъан, къардашлар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Дагъы да Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам айта, къардашлар, бу Рамазан айны сыйлылыгъын кёп сан, муну айтып битдирип болагъан зат тюгюл. Биз тутгъан оразаларыбыз да, охугъан Къуръанларыбыз да, Къуръан да, ораза да къыямат гюн болгъан заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны умматын женнетге гийирмеге экиси де кёмекчи бола деп айта. Экиси де шапаат этер дей. Ораза гелип айтар дей о къулгъа: «Аллагьу Таала барысын да биле, сен мен саялы ашдан айрылдынг, сувдан айрылдынг, Аллагьны разилигин алмакъ учун. Гьали энни сен бугюн Аллагьу Тааланы ниъматларын аша, ич, муна женнетлеге гир», — деп айтып, къолундан тутуп женнетлеге гийирмеге кёмек эте дей ораза. О кюйде Къуръан да, къардашлар. Мен саялы сен гече юхламадынг, арив охудунг деп айтып. О да къолундан тутуп, о да гире женнетге, къардашлар. Муна шулай сыйлы гечелер аз къалгъан буса да, къаст этейик. Бирев-биревден гечигиз, барыбыз да гечейик. Мен гечгенден алгъа гетсе яда бары да бусурманлардан. Бу аз дюнья, бу гетежек, этген амалыбыз, онда гёрежекбиз, арив буса да, яхшы буса да. Бу йыл булай да, къардашлар, алдынгъы йыл гёре эдик, арив бары да къолларыбызны да алып, арив бере туруп, шулай оьтгере эдик. Нечик буса да, йылдан йылгъа Аллагьу Таала эсен-аман етишдирсе яда барыбызны да. Тутгъан оразаларыбызны да Аллагь къабул этсин, этген ибадатларыбызны да Аллагь зая этмесин. Аллагьу Таала дюньядан тайгъанларыбызны да Аллагьу Таала женнет агьлю этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала рагьму этсин. Къалгъанларыбызгъа да савлукъ-саламатлыкъ Аллагьу Таала берсин, я Аллагь. Уллуларыбызгъа да, гиччилерибизге де, бизге дуа аманат этгенлеге де, айтма сююп етишип болмагъанлагъа да, бизден дуа умут этеген, бизин арабыздан гетген аталарыбыз, аналарыбыз, бусурман къардаш-къызардашларыбызгъа да Аллагьу Таала рагьму этсин, дуа умут этеген оьлюлерибизге де. Аллагьу Таала етишдирсин барыгъызны да яхшылыкъ дюньягъа, ухра дюньяларыгъызгъа. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь.